Тӗп хулари троллейбус управленийӗ вара 55 ҫул тултарчӗ. Савӑнӑҫлӑ уявпа предприятире ӗҫлекенсене республика ертӳҫи Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫур ӗмӗр ытла Шупашкарта пурӑнакансемпе хӑнасем экологи тӗлӗшӗнчен таса транспортпа усӑ кураҫҫӗ. Пӗрремӗш троллейбус 1964 ҫулта хӑйӗн алӑкне пассажирсем валли уҫнӑ. Вӑл Хӗрлӗ тӳремрен чукун ҫул вокзалне ҫити ҫӳренӗ. 1966 ҫулта троллейбусӑн иккӗмӗш маршручӗ уҫӑлнӑ. Предприяти кун-ҫулӗнче ҫитӗнӳсем те, йывӑрлӑхсем те пулнӑ. Паян пӗрлешӳре 1700-е яхӑн ҫын вӑй хурать. Чи хастаррисене, нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене уявра Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Валерий Зотов водитель тата Альберт Павлов слесарь Чӑваш Республикин транспортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗҫ. Предприятире ӗҫлекенсенчен нумайӑшӗ троллейбус управленине ҫамрӑклах чун туртнипе килнине пӗлтерчӗҫ. Техникум хыҫҫӑн направленипе сразу троллейбусное управление вырнаҫрӑм. Электриком, дежурным электриком. Ӗҫлерӗм унта ултӑ ҫул. Кайран куҫрӑм комплексная бригадӑна. Унта ӗҫлерӗм мастером уже. Электриком пӑрах, кайран мастером ик ҫул. Первый депора кайран куҫрӑм северо-западный депона. 1985 ҫултанпа троллейбус водителӗ пулса ӗҫлетӗп. Питӗ килӗшет ҫак ӗҫ. Мӗн ҫамрӑкран ӗмӗтленнӗ ҫак ӗҫпе ӗҫлемешкӗн. А мӗншӗн шӑпах ӗмӗтленнӗ ҫак ӗҫпе? Вот юратнӑ Шупашкара килнӗ, вот пӑхса ҫӳренӗ, курнӑ. Интерес пулнӑ ҫавӑ. Ӗҫлес килнӗ. Паянхи кунччен те водитель пулса ӗҫлетӗп. Татах ӗҫлесчӗ, ӗҫлес килет, юратап хам ӗҫе. Уяв ячӗпе хула урамӗсене ретро-троллейбус тухрӗ. Унпа кашни тӳлевсӗр ярӑнма пултарчӗ. 55 ҫулта ҫак транспорт самай улшӑннӑ. Сӑмах май, кӑҫал Садовый микрорайона мӑйракасӑр троллейбуссем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗпе Айхи тӑкӑрлӑкне ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал ҫулла виҫҫӗмӗш троллейбус ҫулне тӑсса Ҫӗнӗ хулана кӗрсе тухмалла тунӑ. Ҫавна май микрорайонта электролини хута янӑ, ҫул сарнӑ. Ҫакӑ кунта пурӑнакансене хулан кирек хӑш пайне чӑрмавсӑр ҫитме май парать. Экологи тӗлӗшӗнчен таса транспорт паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Шупашкарта 17 маршрутпа икҫӗре яхӑн троллейбус куллен ҫула тухать. Пассажирсенчен 60 проценчӗ шӑпах та вӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.